Leitung mun tuamtuam a om Zomite tungah hunpha ci-in Zogam Media panin hong muak ung. Hih melmuh tongsan pen Zogam Media Online TV program ahi hi. TV program ah anchor thusut dingin kei le US gam panin Pu Hau Mung tawh hong pangkhawm ung. Zogam Media Online TV Program Director pen US gam panin Pu Joseph Lian Bawi hi. Kei ka min Nang Khan Khup. I minam buppi sungah tamzaw thak in, i minam mah it tinten in, minam thu le minam maban mah na masak zaw uh cih kilang hi. Social media mi pawlkhat i thugen tawh kilehbulh lianin mi tam mahmah hi ci-in ZIOK makai khat in gen hi. Tulsa khuapi bek hi lo, leitung mun tuamtuam a om Zomite tungah hunpha ci-in Zogam Media panin hong muak ung. Hih melmuh tongsan pen state tuamtuam a om Zomi Innkuan Kipawlna makaite vaihawmna tawh khuapi 30 valah Zomi Nam Ni nopcitakin kibawl ziahziah hi cih thu ZIUSA makaite tung panin kiza hi. India le Kawlgam, Malaysia te ah zong Zomi Nam Ni nopcitakin ah kibawl ciat hi. Gam tuamtuam ah ZRA, ZND supporter groups kiphut kawikawi zo. Zogam Charter sungah kikhung minam ngimna bulpite a tangtun nadingin gam le minam itna takpi tawh a nuntakna uh a kipiakhia Zogam mabante ah mapang Zomi Revolution Army, ZRA Eastern Command Zogam galkapte le Zomi National Volunteers, ZNV Zogam tangvalte a panpih dingin tuipi gal khat a om gam le minam a it takpi laizom Zomite in a khuakhua ZRA supporter groups tuamtuam kiphutin ma kipangkhawm thei hi cih thu Zogam galkap mangpipa in gen hi. Myanmar gam sungah ukna buluh Kawl galkap kumpi a zung panin a kilawngkhia in Myanmar gam sungah galkap ki-ukna le dictatorship a beih nading federal kivaipuak zia siksanin a kibel pawl gampi lamkhop theih nading, democracy dan zui-in gam ki-ukna a kilamzawh nading Spring Revolution nasiatakin a kipan laitak ahi hi. Hih Spring Revolution hun sungin dena ka gen gambup ngimna lianpite banah Zogam le Zomite adingin ZRA Eastern Command le Zomi Political Coordination Committee, ZPCC pawlpi in Zogam tangkona hong bawlin Zogam Charter hong khung zo hi. Gam le minam a it, minam maban ah ma a pang nuam tuipi galkai Zomi tamzaw in Zogam Charter a lawhcin nadingin kilunggulh mahmah ahih manin ZRA, ZNV Supporters Group phutin ma kipangkhawm hi ci-in US gam sunga ZRA, ZNV Supporters Group makaipipa in gen hi. US gam sungah ZRA, ZNV Supporters Group pen Spring Revolution a kipat ma pek a kipan a kiphut hi a, tu-in pawlmi kaikhawmin kipawlna kician khatin ding zo ta hi ci-in makaite in gen hi. ZRA, ZNV Supporter Group sungah a pangkhawm teng pen ZNV Zogam tangval mah in kiciamteh a, pawlpi mi in kisang hi. Kipawlna min dingin Zomi Reunification Organization International puakin US kumpi thuneite ciaptehna ngah khin uh hi cih thu kiza hi. Tu laitakin pawlmi tampi kibehlap ziahziah in ah ma kipangin kihanciam mahmah hi. US gam mah bangin Australia gam le New Zealand gam a om gam le minam a it takpi, minam a gum tawntung laizom Zomite kikaikhawmin NZZRA, ZNV Supporter Group khat zong kibawl zo hi. NZ kipawlna min pua in Zogam ah maban pankhopna le hanciamna tampi nei zo ta uh hi. Malaysia gam sunga om gam le minam a it takpi Zomi diktak laizom tengin zong ZRA, ZNV Supporter Group sungah kipawlkhawmin gam le minam mabante ah a pan theih bangbangun ma a pang uh hi. Malaysia gam a om Zomite pen ZIC 2019 KL kici leitung bup Zomite minam khawmpi inntekte ahih mah bangun khawmpi thukhensatna bangin a kikhung minam maban ah a mapanna uh picing mahmah hi. Europe gam sung tenga om gam le minam a it takpi, minam a dinpih tinten laizom Zomite in zong nungkha sunga kipanin ZRA, ZNV Supporter Group sungah kikaikhawmin minam maban ah ma hong pang uh hi. Zogam le Zomite adingin a nuntakna uh kikham ngam a, Zogam maban ah ma a pang ZRA, ZNV Zogam galkapte panpihna pen a hat semsem nadingin minam min mah tawh ma pangkhawm ni ci-in gam le minam itna le Zomi minam min tawh Zogam Media tanu pawl in hong zawn uh hi. ZNV Combat and Leadership Training Batch khatna lawhcing takin kibawl zo. Myanmar gam sungah Spring Revolution hong pian ciangin Zogam khua le tuite a kembit dingin ZRA Eastern Command Zogam galkapte in ZNV Zogam tangvalte kaikhawm uh a, galkap siamsinna bawlsak hi. Kum 2021 kum kipat lama kipan galkap siamsinna piak uh pen batch 15 ciang zo uh hi. Zogam a hu dingin kigingsa in a om ZNV galkapte sung panin tukum February kha sungin ZNV tangval 30 val dingte leadership and training kibawlsak hi ci-in Zogam galkap bang khat in Zogam media ang gen hi. Hih combat and leadership training ah a kah Zogam tangvalte in lawptak le nopci takin ah training zo uh hi cih thu kiza hi. Hih combat and leadership training le ZNV refresher course pen a hun zui-in kibawl toto ding a, ZNV siamsinna a zosa Zogam tangvalte kisinsak ding hi ci-in Zogam galkap mangpa in gen hi. Min le puam kisel a social media tungtawnin ZRA Eastern Command Zogam galkapte langpannate Myanmar gam sungah Spring Revolution a hong piankhiat zawh a kipan ukna buluh Kawl galkap kumpi a zung panin a kilotkhiat theih nadingin a khuakhua a munmun ah thauvui thautang tawi-in kido hi. A diakin Kawlzang gamte ah Kawl galkapte nakpi takin kido a, mun khatkhat ah lawhcing mahmah hi. Galkap kumpi thuneihna a om loh nadingin khaktan zo bek loin galkapte a panpih ki-ukna le kivaipuak zia a kisusia zo ding ciangin PDF min pua galkapte hat mahmah uh hi. Ahi zongin Zogam ah pen Kawlzang sunga PDF galkapte tawh a kibang loin Zomi thautawi pawlkhat in PDF min paulapin ngimna a dang khatpeuh ahih kei leh party khatpeuh adingin thangpaihna tawh thautawi in khua le tui susia in hong kipan uh hi. Tua bang dinmun a tun ding a deih lo gam le minam adingin ma a pang ZRA, ZNV Zogam galkapte pen gal bangin langpanin amau deihna le thuneihna a tangtun nadingin mipi hong khem uh hi. Mipi in ZRA Zogam galkapte a etkhialh nading, mipi in Zogam galkapte a langpan theih nadingin thu phuak tawmin social media ah zuau thu tampi hong pulak khia uh hi. Tua banga zuau thu a gen, zuau thu a phuankhia, zuau thu tawh ZRA Zogam galkapte mawhsakna thu a suaksak mite min le puam kan lehang kisel simin kuama theih loh dingin fake account tawh zuau thu gengen uh hi. A masa lamin laisim mipi in tua bang zuau thute thutak kisa-in ZRA Zogam galkapte mukhial dektak man uh hi. Tu-in a kiphuak tawm zuau thute khat zong man lo ahihna a hun zui-in kilang toto ahih manin social media tunga zuau phuak thei fake account tawh thu kigelhte kuamah in ki-um nawn lo hi. ZRA Eastern Command Zogam galkapte thu tawh kisai-in a masa lamin India gam mite hi cih tawh thu hong phuak masa uh hi. ZRA Eastern Command Zogam galkapte Myanmar gam mi Zomi kician vive ahihna, Zogam khua le tui sungah kician takin a kitel ciangin huih laka zuauphuak migilote a kam uh hong dai kik hi. Ahi zongin zuauphuah siam mipoite in ZRA Zogam galkapte min dai na theih nadingin lampi tuamtuam zongin thu phuak tawm toto uh a, Myanmar galkapte tawh kipawlin gamkuan uh hi cih khawng, hiang zingah PDF a sim Kawl galkapte lakah ZRA galkapte kihel hi cih khawng, CNF galte in Kawsing khua ah ZRA Zogam galkapte a simna bang ZRA galkapte in a sim zaw bangin genin CNF gal a sizah pen ZRA galkap a si bangin lehgen kik cih khawng, zuauthu tampi phuak tawmin ZRA Zogam galkap minam galkapte a mindai theih nading nakpi takin hanciam uh hi. Ahi hangin a nungta Pasian in Zogam galkapte ompih in gum ahih manin migilo langpan mipoite selphonate a mawkna suak ta hi. Tua ahih manin tua kipanin Zomi tangpi tangta in social media a kigelh thu le la khatpeuh i sim ciangin a gelh a pulak kua ahi hiam, bang thu siksana pulak ahi hiam, koi pana a gen ahi hiam, a min a puam bang hi a, kua mi kua sa ahi hiam cih i tel mateng a thugen peuhmah thusim ding hi lo a, thu laka hel ding zong hi lo hi. I minam sungah hih banga minam langpang mi vongsong pawlkhat om hi cih pen pilvang takin phawkin thu le la kigen khatpeuh limtakin khinkhai a, gam le minam adingin thuman thutak le diktatna tawh mapan khop dingin Zogam media tanu pawl in kong zawn uh hi. Zogam Charter sunga Zogam maban kalsuannate. ZRA Eastern Command, ZPCC pawlpi in Zogam Charter siksanin Zogam phuzawh nadingin a mapanna sungah Zogam a bit nading banah Zogam ki-ukna phuzawh nadingin ma pan zo uh hi. Spring Revolution hun sunga kanlak Zogam ki-ukna a phut dingin Zogam Administration Department kiphut a, Zogam khung lam panin a masa madawkna in osuh 12 ah Zogam ki-ukna kipan zo ta hi cih thu ZAD tanupipa in Zogam media tungah hong gen hi. Zogam Administration Zogam ki-ukna phuahzia ding tawh kisai-in ZAD tanupipa in a genna, Zogam a tulaitaka khua le tui in a teel hausa upate a masa in bulphuh in Zogam ki-ukna kilam ding hi. Khua le tui in a teel hausa upate in Zogam ki-ukna nuai-ah hausa upa mah in a sansuak zawh uh leh ZAD tanu pawl in kipsakna pia ding hi. Zogam ki-ukna sungah ma a pang hausa upate pen ZNV Zogam tangvalte in panpih ding a, amau bit nading, security a om nadingin van ding hi. Zogam ki-ukna sungah hausa upate tawh kisai-in khua le tui sungah thubuai a om mah leh ZNV Zogam tangvalte in ZRA Eastern Command Zogam galkapte panpihna tawh khua le tui kem ding a, mipi deihna bangin hausa upa ding kiteel ding hi. Zomi tangpi tangta in Zogam thukhunpi zui-in Zogam kumpi a teel theih masiah, kallak hun sung tengin Zogam Administration Department pawlte in hanciamna tawh Zogam ki-ukna kiphut kawikawi ding a, Zogam ki-ukna phuhna tawh kisai-in a lawhcin theih nadingin ZRA Eastern Command Zogam galkapte in kipanpih ding hi ci-in Zogam galkap mangpipa in gen hi. Tuni a dingin thuthak i lak tua teng hi. Tu-in ah holimna tawh kisai-in ah hong makaih dingin ah Pu Hau Mung le Pu DK Suan, amaute in ah tulaitaka US gam a ZNV ZRA supporter group a mimal mahmah a khanna le a nasepna tampite uh bang ciang tung ta hiam cih mapanna kikupna hong nei ding uh hi. Pu Hau Mung, computer communication lam tawh kisai lemlohna hangin ah hong om thei pak lo ahih ciangin ah Pu DK Suan, US ZNV ZRA supporter group sungah makai khat hi Pu DK Suan, tuni-in ah ei tawh hong om thei manin ah lungdam mahmah hang ei. US gam sungah ZNV ZRA supporter group pen nakpi takin khangin na tampi sem zo hi, a sum a pai a kipanin ah na lianpi sem khin uh hi cih thute i zak ciangin ah i lungnuam, i lungdam mahmah maw. Tua ahih ciangin ah, tua ciangah bangci danin ah supporter group pen kikhangto in ah, a munmun ah state bangzah ciang bangzah om ta in ah, bangci ciang thahatna nei hiam cih tawh kisai le mailamah ngimna sawmna omte mate, i Zogam le Zomi a dingin ah na ngaihsutnate uh bangteng hiam cih Pu DK Suan nang hehpihna tawh nong gen thei dia? Dam ei le. US gam ah ahih leh ZRA, ZNV supporter pen state kim ah zong om maw? State kim ah om, EC tangmi zong state kim ah kikoih hi maw? I cing mahmah zong lawp tek maw? I lawp tek. I zong a ni ni a khang maw, member zong. Mailamah ngimna dan ahih leh bel Topan ngel ompih ahih leh US gam bup a Zomi teng khempeuh in Zogam galkapte a panpih in ko i ngetna hi ei. Lungdam mahmah ei. Tua leh tun Pu Hau Mung zong hong lut thei ahih manin ah Pu Hau Mung in ah maban hong lak dingin ah Pu Hau Mung tungah ap ing ei. Ai ve, lungdam ei. Tuni hong kihel thei Pu Suan. Tua bel gen khin uh cin tua hih US gam ah i kizop theih nadingin ah ZROY, ZNV supporter kizop theih nadingin ah makaipi lai a sum kem cihte nong gen thei diam? Lai a sum kem makaipi ahih leh, president ahih leh, Pu Lian Tuang maw? Lian Tuang tua ciang President 1 ahi le Pu ciangin ah President 2 ahi le kei maw. Suan hi tua ciangin ah lai a pen Michael Khup maw. Hong ngen thei pak ning ei. In kizop theih nadingin ah, group pan zong kizom thei ci ahi na, tua khit ciang mimal pan hi le tua teng ci, group pan zong ZNV group maw, supporter group ci khat om hi lo hiam uh taw. He, ZNV supporter USA maw, pan zong malin zong zom thei. Tua le makai pen tua EC teng, EC om in ah tua ciang tangmi zong om ci khat ahi na le, tua zong nong gen bet diam. He, EC mai state kim a maw. Ci. Aw. Lungdam hang ei le, Pu Suan. Dam sem ei le, Pu. Pu Khup ap kik ni. Lungdam ei le. Tua le tuni Zogam Media online TV program pen tua ciang tawh a man hi ta hi. Tuni a Zogam Media online TV hong en Zomi u le nau kuamah khempeuh na vekpi uh tungah om nuam le mangpha.